Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department pen hormu hortar kepon kevan along tax rungponpo. Isivet ahavar along gate hini do-un pu ketok ave. Tax ke-ong ajoine Karbi Anglong hormu anam kebathuji angring. Karbi Anglong Autonomous Council along medu kapangchoji aphan pura penang an adim mate ahoi along Karbi Anglong Autonomous Council pen entry tax gate tender pi pen pangniponlo. Anchot kalilang, non puthot longthrok adim Market Management Control Act 1954 under Section 5(2) ateng pangnithusi medu kerungji aphan atumi pen saideng tanglo. Lasi laso ateng pulotangte keduk kelak arat atum aphan non apor arideng tangka kave ahutsi aphrang pen mute non puthot anam karluthuji angringsi nanglerokpo. Athe tax le ke-ong lapen kebatlo tangte automatic hormu anam ke karlulo. Komatlo kesung pulotangte lake rat atumlo. Pinpur me isivet NH atovarpi Parokhowa entry tax gate dokok aphi ta kilometer 2 anbaksi chehelo chot puthot Taxation Department pen gate pangnithu. Lake isi syndicates ason chemandetji ason. Athe Sixth Schedule a Constitution along ketok do. The Mikir Hills Market Management and Control Act 1954 ateng pulotangte hadak gate hini do-un pu tokte. Ahoklo behap bepar amen pen hong pen hormu kevan lapen kepon anparta me marat mareng mate bivo longhong along ke council pen tax ke-endun ajakong do setame Karbi Anglong District Council Miscellaneous Tax and Control Rule 1983 to 84 2B along ateng pulotangte isi a-gate alongsi angton a-tax an tame endun. Jongsi a-tax prekjam pulotangte a-receipt si prekchotpo. Seta gate hini ke dolong pu tokte. Jongsi isivet adim gate hini do-un pulotangte koloso alo alongsi ketok ma hala ta rat atum aphan thandak si keme pusi ke-ongdung cheroktok arat atum pen karju padopon. Kachinidun ateng pulotangte Karbi Anglong Market Management and Control Act 1954 under Section 5(2) ateng pensi Karbi Anglong arlo Taxation Department ahin pen longthrok adim along medu mate tax kerungponji aphan chesik ponlo. Asonsi patumi Jakhong niphai 20 arni pen Parokhowa angkang Den arong pen Parokhowa mate Vothung Aji ahithi adak Samding Bey arong adung kachekoinot National Highway krongphli atovarpi ari along Karbi Anglong arlo angtan pen kevan ahormu hortar lapen Karbi Anglong arlo pen kepon ahormu hortar along medu kerungponji aphan chesik chedangpon tanglo. Lasi laso ateng pulotangte council atum medu longpo setame rat atum ta hormu kenam ahut ador arlupo. Nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke pen birta nangpale. Karbi আংলং যিহেতু কাৰ্বি আংলং Market Management Act 1954, সেই এক্ট অনুযায়ী তাৰমানে আমি ট্ৰায়েল বেচিছত একেদিন চাই আছো কাৰ্বি আংলঙত কিমানখিনি মানে আমাৰ গাড়ী সোমাইছে, ইয়াত কিমানখিনি ট্ৰেডিং হৈছে, সেই অনুযায়ী তাৰমানে আমি নিৰ্দিষ্ট এটা লেচিসকলক মানে আমি ৰেট দিছো, সেই ৰেট অনুযায়ী কৰ সংগ্ৰহ কৰিব কাৰ্বি আংলং টেক্সেশ্যন বিভাগীয় তৰফৰ আমাৰ লেচিসকলে। গতিকে আমি এতিয়া বৰ্তমান ট্ৰায়েল বেচিছত আছো, কিমান দিনত আমি মানে যাতে মানে সজাগতা মানে গোটেই আমি মানে ড্ৰাইভাৰসকলক মানে যাতে ব্যৱসায় প্ৰতিষ্ঠানবিলাকক যাতে গম পায় তেওঁলোকে যে এই বস্তুটো প্ৰযোজ্য হ'ব, বেছি দিন নাই। সেইকাৰণে আমি বৰ্তমান ট্ৰায়েলত আছো, ট্ৰায়েল বেচিছৰ কাৰণে। মানে অন্য ৰাজ্য বা জিলাৰ পৰা অহা, ব্যৱসায়িকভাৱে অহা। হয়, কাৰ্বি আংলঙত যিখিনি মানে অন্য ৰাজ্যৰ পৰা ইয়াত বস্তু, সা সামগ্ৰী অনাৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ ইয়াত বাহিৰৰ জিলাৰ পৰা। হয়, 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 কৰটো দিবলগীয়া হয়। কাৰ্বি আংলঙত ব্যৱসায় বাণিজ্য অব্যাহত ৰখা সকলে দিব লাগিব। হয়, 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 কাৰ্বি আংলঙত যিহেতু তেওঁলোকে ইয়াত স্থায়ী বাসিন্দা আৰু স্থায়ী ইয়াত তেওঁলোকে ব্যৱসায় কৰি আছে, তেওঁলোকে দিব লাগিব। আৰু ইয়াৰ পৰা সা সামগ্ৰী বাহিৰলৈ পঠিয়ালে? আমাৰ বস্তুবিলাক ইয়াৰ পৰা যদি যায়, তেওঁলোককো নিৰ্দিষ্ট আমি টেক্স এটা দিবলৈ আমি দিবলগীয়া হ'ব। কেনেকুৱা ধৰণৰ আছে এইটো? কিমান? আপোনাৰ মানে মিনিমাম আমি মানে এতিয়া ট্ৰায়েল ষ্টেজত আছে, এইটো সম্পূৰ্ণভাৱে আমি মানে এতিয়া আপোনাৰ ধৰক ৰেটটো আছে, ৰেট লৈ আপোনাৰ তাৰমানে আমাৰ হেৰি, এইটো কি ক'ব, পানী কাৰ্টুনত আমাৰ 20 পইচাকে তেনেকৈ মানে পাৰ কাৰ্টুনত দিবলগীয়া হ'ব। মাছৰ ক্ষেত্ৰত? তেনেকৈ মাছৰ ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ 2 টকাকে পাৰ কেজি। হয়। ৰডৰ ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ 20 পইচাকে কেজি। 10 পইচাকে। হয়, হয়। পাৰ কেজি। পাৰ কেজি। যিমান মানে অন্য জিলা বা ৰাজ্যৰ পৰা অহা যান বাহনসমূহে সা সামগ্ৰী কাৰ্বি আংলঙত বাণিজ্যৰ বাবে আহিলে, হয়। মানে কাৰ্বি আংলঙৰ বিজনেছ হ'লে সেইটো টেক্স দিব লাগিব। টেক্স তেওঁলোকে দিব লাগিব। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা বাহিৰলৈ পঠালেও সেইটো দিব লাগিব। দিব লাগিব। আৰু অন্য জিলা বা ৰাজ্যৰ পৰা যদি এই স্থান পাৰ হৈ যায়, নালাগে। আমি বেলেগ ৰাজ্য বা জিলালৈ নাই, আমি গ'লে নালাগে। তেওঁলোকক আমি TP free তেওঁলোকক দিয়া হ'ব, তেনেকৈ কাগজত দিয়া হ'ব, তেওঁলোকক দি পেলাই তেওঁলোকে সেই কাগজটো লৈ গ'লে তেওঁলোকে মানে আন এটা গেট ক্ৰছ কৰিব, সেই গেটত জমা দি দিলে তেওঁলোকে টেক্স ফ্ৰী হৈ যায়। মানে এই কৰ হৈছে একমাত্ৰ কাৰ্বি আংলং। কাৰ্বি আংলঙত হ'ব। মানে কাৰ্বি আংলঙত অহা আৰু অহা, যোৱা। যোৱা, হয়। হয়। Langbung Dingpi along Deputy Commissioner ACS Nirola Phangchopi kahumri dam. Women Green Movement pu alam athepi nong 20 Singhason ahavar Jakhongpo niphai 21 arni adap porphai 10 apor malom Langbung Dingpi along rong 100 Nima Thengpi aklim ke-e asai kedeng along kachetongdun manpeng aluhi sarpi nonhet jong keman Karbi Anglong District Deputy Commissioner mate ACS Nirola Phangchopi, Sericulture Department, Forest Department, Agriculture Department, Bokolia PS OC, Singhason VDC Chairman lapen Singhason ahavar kethe kiding cheroktok lapen rat sai klembang atum chetongdunsi rong 100 Nima Thengpi aklim ke-e asai kedeng along ardi pidun lapen rong 100 Nim Athengpi aklim ke-e asai jutdet aphi rat sai klembang Mensing Ronghang ahem alongsi kachetongdun aluhi kedo-an atum pen an esan chorap linsarsi ingsamjin pen kapachunpon abirta nangpale. Nirmal Kro. Neli tilo bengbong so sarpan chingtung ong mat. Jiwan Hanse, Oli Hanse ha chingki bom ha pusi lerok lo. Baideo, odi, mem pung lang tho. Malom so apor hadak sang nang nangpo. Kosonlo, mesen nang ma? Endo. Je chedai ta do bo. Nirmal Kro. Neli tilo bengbong so sarpan chingtung ong mat. Jiwan Hanse, Oli Hanse ha chingki bom ha pusi lerok lo.